Covid vaccine hei aniu hei kap ta ngam the, heikumna mi hei safe sw dai, danger sw bo, sw mak cho. Hei the asei topic hei kaphian zauc khou, news thei rana, article thei rana, Union Ministry ruina survey kanei hei leng pat e. Heikumna mi tuang survey kanei khou ruina conclude swloumei tuang, conclusion keiloumei tuang tabui cho tabui ganv khou hei, Union Health Ministry ruina sa kan e, mi kiu thu, ataw hei young people azuh hei allow swna theina bammei hei Covid vaccine le mari khat sina mak ge hei de. Mi hei asei daw tuang survey kanei paeng thuakmei thei rana the. Thay the mi kiu thu Union Health Ministry ruina sa kamei tei, kabang samei kading kadingna theihmei heart attack bam nuh e, tabui bam nuh e, BP bam nuh e, mi hei theihmei hei Covid-19 vaccine le direct hei link mak ge, direct connection mak ge hei de. Heikumna Covid-19 tuang vaccine hei kaplou khou ruina azuh hei side effect naina peyna ryanrana bammei kummei ang hei ta la ni dai hei de. Amei tei taw, kading kadingna theina bammei azuh nai bam nuh e, heart attack bam puni, BP bam puni, hei theina bammei hei Covid-19 vaccine kaplou khou rui the twna nang ning dai. Mi hei chum cho lan chomei tei nang khat sin thay mak ge. Tiki thu Union Health Ministry ruina samei thu mi hei direct Covid-19 vaccine le hei direct mari mak ge hei de. Mi hei asei daw survey kanei paeng thuakmei thei rana sa tuang e. Mi hei research swmei hei thau ruina study sw tuang cho tabui ganv khou ICMR le NCDC, ICMR samei thu Indian Council of Medical Research akhat ruina, NCDC samei ruina National Centre for Disease Control hei kanei ruina chap chana study sw tuang the. Kaniw ruina conclude swmei akhat nai mi kiu thu Covid-19 vaccine hei swlou mak khou mansei theina bammei tuang, heart attack swna bammei tuang, stroke swna bammei tei le Covid-19 vaccine hei kap taloumei tang heart attack sw bammei, ramei tei stroke sw bammei kanei hei khat sina khenamei tuang mak ge, same de hei de. Covid-19 kaplou khou ruina mi hei si daw now thau the, geimei the mei tuang mak ge. Kumna study sw pi ganv khou tu pattern hei same de hei di da. Heikumna Covid-19 vaccine hei kaplou mak khou sina heikumna pat bam tuang de. Kumna kaplou tamei tang pat pi ganv khou aniu tu, aniu ruina lwmsi bammei tei, hei tei khat sina connection mak ge hei di da. Kumna heart attack ataw sw bammei, ramei Covid-19 vaccine swlou mak khou nganv hei heart attack sw bammei, ramei tei stroke sw bammei hei, mi hei Covid vaccine ruina na mak ge hei di da kaniw samei hei. Direct tuang side effect mak ge. Mi hei Covid-19 vaccine khou ruina 100% hei na mak ge. Mi hei kaniw tuang problem rui de, kaniw tuang safe tuang, kaniw rana tuang problem rui de hei di da. Covid-19 vaccine hei swlou khou rui da pat tuang the sa nuh mak ge. Kalam thu study sw pi ganv khou hei direct link mak ge, direct connection mak ge hei the kaniw tuang study thei rana. Tiki thu mansei ring guay angakmei thu, kumna mansei ring guay khou sanamei akhat tu ruina tabui cho tabui ganv khou hei, taw heart attack sw bammei, stroke sw bammei hei Covid-19 vaccine ruina the twna sa bammei tei hei, mi hei laimei tuang de. Heikumna heart attack kading kadingna sw bammei, cardiac arrest swna mansei theina bammei hei tabui sw khou ruina cho hei the. Tabui sw khou ruina pat rim cho. Number one hei tabui cho tabui ganv khou hei, kaniw tuang lifestyle, lifestyle ruina e. Hei khou number one lifestyle swm ta tu zaengmei ruina, ramei tei kaniw hei parup tari makmei ruina, ramei tei kaniw tuang obesity kawmei ruina, tu zaengmei azuh rui ti pat e. Heikumna number two khou ruina tabui cho tabui ganv khou hei, kamei hei health condition, health tuang problem hei nai tangna bammei khou ruina, example sw khou heart tuang problem, BP tuang problem azuh hei Covid-19 vaccine swlou mak khou sina naina bammei tei hei e. Heikumna khat ruina Covid-19 hei, Covid-19 nowlou pui tang ruina kamei tuang katuang part hei kabu khangna heikum khou ruina, ramei tei khat ruina genetic predisposition, kakai zikzay khou ruina mi tuang mahausa swna nai bammei tuang hei guay ruina heart attack swna kading kadingna theihmei tii pat tuang e. Heikumna Covid-19 ruina direct tii pat tina mak ge. Covid-19 vaccine ruina direct tii pat tina mak ge hei the. Kumna kaniw study swmei hei tabui twn focus main sw cho tabui ganv khou, tingkum lu chatbu khou ruina tingkum lidai panguh bu mi nunc ta main swna study sw e tu e. Kalam thu mi nunc kak khou ti tei kabang tha makna kum heart attack swna kum theirap theirap bammei hei. Heikumna kaniw study swmei hei kanei nai ai khala sa kamei tei ni, number one ruina ICMR NIE the. Kumna study kanei ruina AIIMS ICMR. Kumna mi tuang study kanei sw pi ganv khou hei kaniw result phangmei tabui thak phang cho tabui ganv khou hei, kumna result tu same conclusion kai de. Akhat tei ni number one study tei ni conclusion same kai de. Akhat tei ni conclusion same kai de. Mi hei Covid-19 ruina mak ge twmei tei same hei conclusion kai tuang si. Kumna study one ICMR NIE rui samei hei Covid-19 vaccine swlou khou ruina Kumna heart attack swmei tang stroke swna kading kading na theihmei hei tiipat mak ge twna phang tow the. Phang tow the. Kumna study kanei ruina ni, ICMR ruina conclusion kiloumei ruina ni, heikumna kading kading na sudden death hei tiipat bammei hei, study kanei ruina samei hei, kading kading na thei bammei hei heart attack rui bam nuh e, tabui rui bam nuh e, tiki thu mei hei COVID-19 vaccine rui e twmei thu phang mak ge, mei ruina thu na mak ge, hei tei kaniw tuang study the ruina. Heikumna study kanei ruina finding swmei tuang, study kanei ruina conclusion keiloumei tuang nai mi ki thu. Kumna kading kading na mansei hei theirap theirap bammei hei genetic factor rui bam nuh e, aniu tuang lifestyle ruina bam nuh e, tiki thu mei hei vaccine ruina mak ge, COVID-19 vaccine ruina mak ge hei the. Kumna akhat scientific expert nunc guay, scientist tuang experts nunc guay ruina sa e, mi ki thu sudden deaths kading kading na theina bammei hei COVID-19 le khatsina mari mak e, COVID-19 le mari nai e twna bammei hei lamei tuang pau de. Mi hei mpeyna misleading swmei tuang puat akhat de twna warning hei tii kan e. Heikumna kaniw tuang idea, kaniw tuang bap khou samei ki thu COVID-19 vaccine swlou khou ruina mansei hei kading kading na theikeina, kading kading na heart attack bam nuh e, BP stroke bam nuh e, aniu thei tang ngammei tabui kha ruina cho sudden death sa tu thay the, kalam thaymei na kum mansei hei pang tei thei bammei hei scientific tuang evidence mak ge, mi hei scientific tuang study khou thei ruina conclude swloumei tuang na mak ge, conclusion keiloumei tuang na mak ge, mi hei myth kummei khat de, ba kumna sa tuang de. Heikumhmei zaeng khou ruina mansei nunc guay azuh ti hei COVID-19 vaccine ta hei tilwm makna bam nuh e hei the. Tilwm mak nuh e, COVID-19 vaccine ti hei tiping nuh e kandihmei guay hei. Kumna aniu thay rimei ruina kandih khou hei mansei hei famous swmei nunc, kazanc tat tatmei nunc nganv hei vaccine hei sw mak ge, mansei azuh hei vaccine sw mak ge. Kalam ta vaccine sw rau tei heikum pung the, lam pung the, kading ding nai kumhmei tuang kazat kazat pat pung the, side effect azuh nai pung the tabui zaeng khou ruina mi hei lamei tuang de twna sai Hindu News khou thei ruina. Mi hei scientific experts nunc guay ruina hi pat tuang e. Heikumna health ministry ruina sai samei ki thu heikumhmei tuang idea, heikumhmei tuang scientific ruina, scientific evidence makmei tuang idea, COVID-19 vaccine hei kum the ram the, danger sw e lam e tabui zaeng khou ruina mansei nunc guay hei COVID vaccine hei kap makna bam nuh e. Heikumna aniu tuang pumc hei mpeyna danger sw nuh e. Heikumna ataw ruina COVID-19 samei tabui cho, mi hei thiu ra ramei tuang leina. Heikumna aniu mi hei pandemic daihmei akhat thiu ra ra sina, tabui ruina tiipat tuang cho twpui ganv khou hei SARS-CoV-2 virus ruina tiipat tuang e. Heikumna first swna identify swmei Wuhan, China, December 2019 khou identify sw rey tuang e. Heikumna last khou hei, final khou hei global pandemic guan kan the. Pandemic sa tei kandih pum nai bammei tuang leina ti hei. Epidemic sa tei area akhatna khou naimei tuang leina, area akhatna khou spread sw bammei tuang leina the. Kumna epidemic e thau ruina identify sw tuang cho twpui ganv khou hei national government samei thu country langna, country akhatna khou, katuang country khou. Tiki thu pandemic sa tei World Health Organization kandih pum tuang health tuang body. Heikumna tabui ruina tiipat tuang cho mei COVID-19 hei SARS-CoV-2 ruina tiipat tuang the. Heikumna hei tuang leina zanc hei tabui kaw bo riki COVID-19 kalam thu 2019 khou ruina patpui zaeng khou ruina. Mi hei pandemic di the samei ki thu kandih pum padeih, kandih kun padeih hei chai patmei tuang leina di the twna identify sw raumei hei World Health Organization ruina March 11, 2020 khou ruina kaw pat tuang e. Heikumna tabui thiak neng cho twpui ganv khou aniu thiu ra la patmei tuang, thiu ra khou ruina ram tei tei khou ruina ram tei nu khou ruina ram tei hei ram na kumna surface khou kahi rammei tuang puat azuh hei guay khou ruina ni neng e. Heikumna aniu hei epidemic le pandemic samei differences kan saeng zauc khou. Epidemic sa e tui tei area akhatna khou chai patmei tuang leina ta the. Example sa pa ganv khou Ebola hei kandih kun padeih hei chai patmei kena Africa khou na kum luai kan di se. Tiki thu pandemic sa tei kandih kun padeih khou chai patmei tuang leina country azuh hei talan ta puni, India ta puni, US ta puni, China ta puni, kandih kun padeih hei chai lik tamei tuang leina ta tabui kaw bo twpui ganv khou hei pandemic twna kaw e. Heikumna epidemic tu area akhatna khou di ne. Tiki thu area akhatna sa e twpui ganv khou hei country akhat khou bam nuh e, community akhatna khou bam nuh e, region akhatna khou bam nuh e. Tiki thu pandemic tu kandih kun padeih whole world chai pat puni the. Kumna epidemic tuang example sa pui ganv khou Ebola, West Africa khou patmei da, heikumna Kerala khou dengue spreads bammei. Kumna pandemic tu tabui cho twpui ganv khou e, example COVID-19 tei, Spanish flu tei, heikumhmei guay tei the. Hei guay hei kandih kun padeih chai pat tuang the. Heikumna epidemic hei seasonal khou pat re, heikumna seasonal swna pat re, heikumna marak marak khou kum parap parap de. Epidemic tu, tiki thu pandemic tu pak pak pat mak ge. Mei di, tingkum azuh zuh, tingkum phay tang kummei, tingkum lingu tang kummei kum pat de re. Hei tu epidemic tu kum ganv kathuina kum pat bam de. Kumna aniu thay damei rui na epidemic hei area khatna khou ruina naimei tei epidemic the, tiki thu mi hei kandih kun padeih chai pat re tu de. Epidemic hei pandemic guan puni de. Example sa khou Wuhan khou na COVID-19 nai tuang e, hei tei epidemic na si. Tiki thu kandih kun padeih chai pat pui zaeng khou rui na epidemic tei pandemic guan tina si. Heikumna epidemic kei thau rui na declare sw tuang hei epidemic di the twna thau rui na laa tuang cho twpui ganv khou e, National Health Agency rui na sw tuang e. Tiki thu pandemic kandih kun padeihna bammei tu thau rui na mi hei declare sw tuang cho twpui ganv khou World Health Organization, WHO tw bammei ta mi rui na pandemic di the twna declare sw tuang e. Hei peyna importance sw e, aniu thayna bam khang ni peyna kage nai.